ಗಾಥಾ 101. ಸಹಸ್ರಮಪಿ ಚೇ ಗಾಥಾ ಅನರ್ಥ ಪದ ಸಂಹಿತಾ ಏಕಂ ಗಾಥಾಪದಂ ಸಯ್ಯೋ ಯಂ ಸುತ್ವಾ ಉಪಸಮ್ಮತಿ. Verse number 101. Better than 1,000 useless verses are one useful verse, hearing which one attains peace. ಗಾಥಾ 102. ಯೋಚ ಗಾಥಾ ಸತಂ ಭಾಸೆ ಅನರ್ಥಂ ಪದ ಸಂಹಿತಾ ಏಕಂ ಧಮ್ಮಪದಂ ಸಯ್ಯೋ ಯಂ ಸುತ್ವಾ ಉಪಸಮ್ಮತಿ. Verse number 102. Better than reciting 100 meaningless verses is the reciting of one verse of the Dhamma, hearing which one attains peace. ಗಾಥಾ 103. ಯೋ ಸಹಸ್ರಂ ಸಹಸ್ರೇನ ಸಂಗಾಮೇ ಮಾನುಷೇ ಜಿನೇ ಏಕಂಚ ಜಯ್ಯಂ ಅತ್ತಾನಂ ಸವೇ ಸಂಗಾಮ ಜುತ್ತಮೋ. Verse number 103. Though one may conquer 1,000 times 1,000 men in battle, yet he indeed is the noblest victor who conquers himself. ಗಾಥಾ 104. ಅತ್ತಾಹವೇ ಜಿತಂ ಸಯ್ಯೋ ಯಾಚಾಯಂ ಇತರಾಪಜ ಅತ್ತದಂತಸ್ಸ ಪೋಸಸ್ಸ ನಿಚ್ಚಂ ಸಂಯತಚಾರಿನೋ. ಗಾಥಾ 105. ನೇವದೇವೋ ನಾಗಂಧಬ್ಬೋ ನಾಮಾರೋ ಸಹ ಬ್ರಹ್ಮುನಾ ಜಿತಂ ಅಪಜಿತಂ ಕೈರಾ ತಥಾ ರೂಪಸ್ಸ ಜಂತುನೋ. Verse number 104 and 105. Self-conquest is far better than the conquest of others. Not even a god, an angel, Mara or Brahma can turn into defeat the victory of such a person who is self-subdued and ever restrained in conduct. ಗಾಥಾ 106. ಮಾಸೇ ಮಾಸೇ ಸಹಸ್ರೇನ ಯೋ ಯಜೇತ ಸತಂ ಸಮಂ ಏಕಂಚ ಭಾವಿತತ್ತಾನಂ ಮುಹೂರ್ತಮಪಿ ಪೂಜಯೇ ಸಾಯೇವ ಪೂಜನಾ ಸಯ್ಯೋ ಯಂಗೇ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಹುತಂ. Verse number 106. Though month after month, for 100 years, one should offer sacrifices by the thousands, yet if only for a moment one should worship those of perfected minds, that honor is indeed better than a century of sacrifice. ಗಾಥಾ 107. ಯೋಚೆ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಜಂತು ಅಗ್ಗಿಂ ಪರಿಚರೇವನೆ ಏಕಂಚ ಭಾವಿತತ್ತಾನಂ ಮುಹೂರ್ತಮಪಿ ಪೂಜಯೇ ಸಾಯೇವ ಪೂಜನಾ ಸಯ್ಯೋ ಯಂಗೇ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಹುತಂ. Verse number 107. Though for 100 years one should tend the sacrificial fire in the forest, yet if only for a moment one should worship those of perfected minds, that worship is indeed better than a century of sacrifice. ಗಾಥಾ 108. ಯಂಕಿಂಚಿ ಇಟ್ಟಂ ವಾಹುತಂ ವಾಲೋಕೆ ಸಂವತ್ಸರಂ ಯಜೇಥ ಪುಣ್ಯಾಫೆಕ್ಕೋ ಸಬ್ಬಂಪಿ ತಂಗ್ನ ಚತುಭಾಗಮೇತಿ ಅಭಿವಾದನ
ಉಜ್ಜು ಗತೇಸು ಸೆಯ್ಯೋ. Verse number 108. Whatever gifts and oblations one is seeking merit might offer in this world for a whole year, all that is not worth 1/4 of the merit gained by revering the upright ones, which is truly excellent. ಗಾಥಾ 109. ಅಭಿವಾದನ ಶೀಲಿಸ್ಸ ನಿಚ್ಚಂ ಉಡ್ಢಾಪಚಾಯಿನೋ ಚತ್ತಾರೋ ಧಮ್ಮ ವಡ್ಡಂತಿ ಆಯು ವಣ್ಣೋ ಸುಖಂ ಬಲಂ. Verse number 109. Better is to live one day virtuous and meditative than to live 100 years immortal and uncontrolled. ಗಾಥಾ 110. ಯೋಚ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಜೀವೇ ದುಸ್ಸೀಲೋ ಅಸಮಾಹಿತೋ ಏಕಹಂ ಜೀವಿತಂ ಸೆಯ್ಯೋ ಶೀಲವಂತಸ್ಸ ಝಾಯಿನೋ. Verse number 110. Better it is to live one day virtuous and meditative than to live 100 years immoral and uncontrolled. ಗಾಥಾ 111. ಯೋಚ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಜೀವೇ ದುಪ್ಪನ್ಯೋ ಅಸಮಾಹಿತೋ ಏಕಾಹಂ ಜೀವಿತಂ ಸೆಯ್ಯೋ ಪಣ್ಯವಂತಸ್ಸ ಝಾಯಿನೋ. Verse number 111. Better it is to live one day wise and meditative than to live 100 years foolish and uncontrolled. ಗಾಥಾ 112. ಯೋಚ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಜೀವೇ ಕುಸೀತೋ ಹೀನವೀರ್ಯೋ ಏಕಾಹಂ ಜೀವಿತಂ ಸೆಯ್ಯೋ ವೀರ್ಯಮಾರಭತೋ ದಳ್ಹಂ. Verse number 112. Better it is to live one day strenuous and resolute than to live 100 years sluggish and dissipated. ಗಾಥಾ 113. ಯೋಚ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಜೀವೇ ಅಪಸ್ಸಂ ಉದಯಬ್ಬಯಂ ಏಕಾಹಂ ಜೀವಿತಂ ಸೆಯ್ಯೋ ಪಸ್ಸತೋ ಉದಯಬ್ಬಯಂ. Verse number 113. Better is to live one day seeing the rise and fall of things than to live 100 years without ever seeing the rise and the fall of things. ಗಾಥಾ 114. ಯೋಚ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಜೀವೇ ಅಪಸ್ಸಂ ಅಮತಂ ಪದಂ ಏಕಾಹಂ ಜೀವಿತಂ ಸೆಯ್ಯೋ ಪಸ್ಸತೋ ಅಮತಂ ಪದಂ. Verse number 114. Better is to live one day seeing the deathless than to live 100 years without ever seeing the deathless. Sahasavaggo attamo nitito. ಗಾಥಾ 115. ಯೋಚ ವಸ್ಸ ಸತಂ ಜೀವೇ ಅಪಸ್ಸಂ ಧಮ್ಮಮುತ್ತಮಂ ಏಕಾಹಂ ಜೀವಿತಂ ಸೆಯ್ಯೋ ಪಸ್ಸತೋ ಧಮ್ಮಮುತ್ತಮಂ. ಸಹಸ್ರವಗ್ಗೋ ಅಠ್ಠಮೋ ನಿಠಿತೋ. Verse number 115. Better is to live one day seeing the supreme truth than to live 100 years without ever seeing the supreme truth. Sahasavaggo attamo nittito. ಖುದ್ದಕ ನಿಕಾಯೆ ಧಮ್ಮಪದ ಪಾಳಿ 9ನೇ ವರ್ಗ
ಪಾಪವಗ್ಗೋ. ಗಾಥಾ 116. ಅಭಿತ್ತರೇತೆ ಕಲ್ಯಾಣೆ ಪಾಪಂ ಚಿತ್ತಂ ನಿವಾರಯೇ ಧನಂದಂಹಿ ಕರತೋ ಪುಣ್ಯಂ ಪಾಪಸ್ಮಿಂ ರಮತಿ ಮನೋ. Chapter number 9. Papavaggo, evil. Verse number 116. Hasten to do good. Restrain your mind from evil. He who is slow in doing good is mine, delights in evil. ಗಾಥಾ 117. ಪಾಪನ್ಯೇ ಪುರಿಸೋ ಕೈರಾ ನಾನಂ ಕೈರಾ ಪುನಃ ಪುನಃ ನಾತಂ ಹಿ ಛಂದಂ ಕೈರಾಥ ದುಃಖೋ ಪಾಪಸ್ಸ ಉಚ್ಚಯೋ. Verse number 117. Should a person commit evil, let him not do it again and again. Let him not find pleasure therein, for painful is the accumulation of evil. ಗಾಥಾ 118. ಪುಣ್ಯಂಯೇ ಪುರಿಸೋ ಕೈರಾ ಕೈರಾನಂ ಪುನಃ ಪುನಃ ತಂಹಿ ಛಂದಂ ಕೈರಾಥ ಸುಖೋ ಪುಣ್ಯಸ್ಸ ಉಚ್ಚಯೋ. Verse number 118. Should a person do good, let him do it again and again. Let him find pleasure therein, for blissful is the accumulation of good. ಗಾಥಾ 119. ಪಾಪೋಪಿ ಪಶ್ಯತಿ ಭದ್ರಂ ಯಾವ ಪಾಪಂ ನ ಪಚ್ಚತಿ ಯದಾ ಚ ಪಚ್ಚತಿ ಪಾಪಂ ಅಥ ಪಾಪೋ ಪಾಪಾನಿ ಪಶ್ಯತಿ. Verse number 119. It may be well within the evildoer as long as the evil ripens not. But when it does ripen, then the evildoer sees the painful results of his evil deeds. ಗಾಥಾ 120. ಭದ್ರೋಪಿ ಪಶ್ಯತಿ ಪಾಪಂ ಯಾವ ಭದ್ರಂ ನ ಪಚ್ಚತಿ ಯದಾ ಚ ಪಚ್ಚತಿ ಭದ್ರಂ ಅತ ಭದ್ರೋ ಭದ್ರಾನಿ ಪಶ್ಯತಿ. Verse number 120. It may be ill with the doer of the good as long as the good ripens not. But when it does ripen, then the doer of the good sees the pleasant results of his good deeds. ಗಾಥಾ 121. ಮಾಮನ್ಯೇಥ ಪಾಪಸ್ಸ ನಮಂತಂ ಆಗಮಿಸ್ಸತಿ ಉದಬಿಂದು ನಿಪಾತೇನ ಉದು ಕುಂಭೂಪಿ ಪೂರತಿ ಬಾಲೋ ಪೂರತಿ ಪಾಪಸ್ಸ ಥೋಕಂ ಥೋಕಂಪಿ ಆಚಿನಂ. Verse number 121. Think not lightly of evil, saying, it will not come to me. Drop by drop is a water pot filled. Likewise, the fool, gathering it little by little, fills himself with evil. Neither is the sky, nor in mid-ocean, nor by entering into mountain clefts. Nowhere in the world is there a place where one will not be overcome by death. Papavaggo navamo nitito. ಗಾಥಾ 122. ಮಾಮನ್ಯೇಥ ಪುಣ್ಯಸ್ಸ ನಾಮಂತಂ ಆಗಮಿಸ್ಸತಿ ಉದಬಿಂದು ನಿಪಾತೇನ ಉದು ಕುಂಭೂಪಿ ಪೂರತಿ ಧೀರೋ ಪೂರತಿ ಪುಣ್ಯಸ್ಸ ಥೋಕಂ ಥೋಕಂಪಿ ಆಚಿನಂ. Verse number 122. Think not lightly of good, saying, it will not come to me. Drop by drop is the water pot filled.
Likewise, the wise man, gathering it little by little, fills himself with good. ಗಾಥಾ 123. ವಾಣಿಜೋವಾ ಭಯಂ ಮಗ್ಗಂ ಅಪ್ಪಸತ್ತೋ ಮಹದ್ಧನೋ ವಿಸಂ ಜೀವಿತು ಕಾಮೋವಾ ಪಾಪಾನಿ ಪರಿವಜ್ಜಯೇ. Verse number 123. Just as trader with a small escort and great wealth would avoid a perilous route, just as one desiring to live avoids poison, even so should one shun evil. ಗಾಥಾ 124. ಪಾಣಿಂ ಹಿ ಚೇ ವಣೋ ನಾಸ್ಸ ಹರಯ್ಯ ಪಾಣಿನಾ ವಿಸಂ ನಾಬ್ಬಣಂ ವಿಸಮನ್ವೇತಿ ನತ್ಥಿ ಪಾಪಂ ಅಕುಬ್ಬತೋ. Verse number 124. If for the hand there is no wound, one may carry even poison in it. Poison doesn't affect the one who is free from wounds. For him who does no evil, there is no ill. ಗಾಥಾ 125. ಯೋ ಅಪ್ಪದುಟ್ಟಸ್ಸ ನರಸ್ಸ ದುಸ್ಸತಿ ಶುದ್ಧಸ್ಸ ಪೋಸಸ್ಸ ಅನಂಗಣಸ್ಸ ತಮೇವ ಬಾಲಂ ಪಚ್ಚೇತಿ ಪಾಪಂ ಸುಖಮೋ ರಜೋ ಪಟಿವಾತಂ ವಾ ಖಿತ್ತೋ. Verse number 125. Like fine dust thrown against the wind, evil falls back upon that fool who offends an inoffensive, pure, and guiltless person. ಗಾಥಾ 126. ಗಬ್ಬಮೇಕೆ ಉಪಜ್ಜಂತಿ ನಿರಯಂ ಪಾಪಕಮ್ಮಿನೋ ಸಗ್ಗಂ ಸುಗೋತಿನೋ ಯಂತಿ ಪರಿನಿಬ್ಬಂತಿ ಅನಾಸವಾ. Verse number 126. Some are born in the womb. The wicked are born in the hell. The devout go to the heaven, and the stainless pass into Nibbana. ಗಾಥಾ 127. ನಾ ಅಂಥಲಿಕ್ಕೆ ನಾ ಸಮುದ್ಧಮಜ್ಜೆ ನಾ ಪಬ್ಬತಾನಂ ವಿವರಂ ಪವಿಸ್ಸ ನಾ ವಿಜ್ಜತೀಸೋ ಜಗತಿಪ್ಪದೇಸೋ ಯತ್ಥಟ್ಟಿತೋ ಮುಚ್ಚಯ್ಯ ಪಾಪಕಮ್ಮ. Verse number 127. Neither in the sky, nor in the mid-ocean, nor by entering into mountain clefts, nowhere in the world is there a place where one will not be overcome by death. Papavaggo navamo nitito. ಗಾಥಾ 128. ನಾ ಅಂಥಲಿಕ್ಕೆ ನಾ ಸಮುದ್ಧಮಜ್ಜೆ ನಾ ಪಬ್ಬತಾನಂ ವಿವರಂ ಪವಿಸ್ಸ ನಾ ವಿಜ್ಜತೀಸೋ ಜಗತಿಪ್ಪದೇಸೋ ಯತ್ತಟ್ಟಿಥಂ ನಪ್ಪ ಸಹಯ್ಯ ಮಚ್ಚು ಪಾಪವಗ್ಗೋ ನವಮೋ ನಿಟ್ಟಿಥೋ. Verse number 128. Neither in the sky, nor in the mid-ocean, nor by entering into the mountains' clefts, nowhere in the world is there a place where one will not be overcome by death. ಖುದ್ದಕ ನಿಕಾಯೆ ಧಮ್ಮಪದ ಪಾಲಿ 10ನೇ ವರ್ಗ ದಂಡವಗ್ಗೋ. ಗಾಥಾ 129. ಸಬ್ಬೆ ತಸಂತಿ ದಂಡಸ್ಸ ಸಬ್ಬೆ ಭಾಯಂತಿ
ಮಚ್ಚುನೋ ಅತ್ತಾನಂ ಉಪಮಂಕತ್ವ ನ ಹನಯ್ಯ ನ ಘಾತಯೇ. Chapter number 10, Dandavaggo, violence. Verse number 129. All tremble at violence, all fear death, putting oneself in the place of another. One should not kill, nor cause another to kill. ಗಾಥಾ 130. ಸಬ್ಬೆ ತಸಂತಿ ದಂಡಸ್ಸ ಸಬ್ಬೆ ಸಂ ಜೀವಿತಂ ಪಿಯಂ ಅತ್ತಾನಂ ಉಪಮಂಕತ್ವ ನ ಹನಯ್ಯ ನ ಘಾತಯೇ. Verse number 130. All tremble at violence. Life is dear to all. Putting oneself in the place of another, one should not kill, nor cause another to kill. ಗಾಥಾ 131. ಸುಖಕಾಮಾನಿ ಭೂತಾನಿ ಯೋ ದಂಡೇನ ವಿಹಿಂಸತಿ ಅತ್ತನೋ ಸುಖಮೇಸಾನೋ ಪೇಚ್ಚಸೋ ನ ಲಭತೆ ಸುಖಂ. Verse number 131. One who while himself is seeking happiness oppresses with violence other beings who also desire happiness will not attain happiness hereafter. ಗಾಥಾ 132. ಸುಖಕಾಮಾನಿ ಭೂತಾನಿ ಯೋ ದಂಡೇನ ನ ಹಿಂಸತಿ ಅತ್ತನೋ ಸುಖಮೇಸಾನೋ ಪೇಚ್ಚಸೋ ಲಭತೆ ಸುಖಂ. Verse number 132. One who, while himself seeking happiness, does not oppress with violence other beings who also desire happiness will find happiness hereafter. ಗಾಥಾ 133. ಮಾವೋಚ ಫರುಸಂ ಕಂಚಿ ಉತ್ತ ಪಟಿವದಯುತಂ ದುಃಖಾಹಿ ಸಾರಂಭಕತಾ ಪಟಿದಂಡ ಪುಸೆಯುತಂ. Verse number 133. Speak not harshly to anyone, for those thus spoken to might retort. Indeed, angry speech hurts, and retaliation may overtake you. ಗಾಥಾ 134. ಸಚೇ ನೇರೇಸಿ ಅತ್ತಾನಂ ಕಂಸೋ ಉಪಹತೋ ಯಥಾ ಯೇಸ ಪತ್ತೋಸಿ ನಿಬ್ಬಾನಂ ಸಾರಂಭೋತೆ ನ ವಿಜ್ಜತಿ. Verse number 134. If like a broken gong you silence yourself, you have approached Nibbana, for vindictiveness is no more in you. ಗಾಥಾ 135. ಯಥಾ ದಂಡೇನ ಗೋಪಾಲೋ ಗಾವೋ ಪಾಜೇತಿ ಗೋಚರಂ ಏವಂ ಜರಾಚ ಮಚ್ಚೂಚ ಆಯುಂ ಪಾಜಂತಿ ಪಾಣಿನಂ. Verse number 135. Just as a cowherd drives the cattle to pasture with a staff, so do old age and death drive the life force of beings from existence to existence. ಗಾಥಾ 136. ಅಥ ಪಾಪಾನಿ ಕಮ್ಮಾನಿ ಕರಾಬಾಲೋ ನ ಭುಂಜಂತಿ ಸೇಹಿ ಕಮ್ಮೇಹಿ ದುಮ್ಮೇಧೋ ಅಗ್ಗಿ ವಡ್ಡೋವ ತಪ್ಪತಿ. Verse number 136. When the fool commits evil deeds, he does not realize their evil nature. The witless man is tormented by his own deeds, like one burnt by fire. ಗಾಥಾ 137. ಯೋ ದಂಡೇನ ಅದಂಡೇಸು ಅಪ್ಪದುಟ್ಟೇಸು ದುಸ್ಸತಿ
ದಸಂಯತರಂ ಠಾನಂ ಖಿಪ್ಪಮೇವ ನಿಗಚ್ಚತಿ. Verse number 137. He who inflicts violence on those who are unarmed and offends those who are inoffensive will soon come upon one of these 10 states. ಗಾಥಾ 138. ವೇದನಂ ಫರುಸಂ ಜಾನಿಂ ಶರೀರಸ್ಸ ಚ ಭೇದನಂ ಗರುಕಂ ವಾಪಿ ಅಬಾಧಂ ಚಿತ್ತಖೇಪಂಚ ಪಾಪುಣೆ. ಗಾಥಾ 139. ರಾಜತೋವಾ ಉಪಸಗ್ಗಂ ಅಬ್ಬಕ್ಕಾನಂಚ ದಾರುಣಂ ಪರಿಖಯಂಚ ಜ್ಞಾತೀನಂ ಭೋಗಾನಂಚ ಫಭಂಗುರಂ. ಗಾಥಾ 140. ಅಥವಾಸ ಅಗಾರಾನಿ ಅಗ್ಗಿ ದಹತಿ ಪಾವಕೋ ಕಾಯಸ್ಸ ಭೇದ ದುಪ್ಪನ್ಯೋ ನಿರಯಂ ಸೋ ಪಪಜ್ಜತಿ. Verse number 138, 139 and 140. Sharp pain or disaster, bodily injury, serious illness or derangement of mind, trouble from the government or grave charges, loss of relatives or loss of wealth, or house destroyed by ravaging fire, upon dissolution of the body, that ignorant born is born in hell. ಗಾಥಾ 141. ನನಗ್ಗಚರ್ಯ ನ ಜಟ ನ ಪಂಖ ನಾನಾಸಕ ಥಂಡಿಲ ಸಾಯಿಕಾವ ರಜೋಚ ಜಲ್ಲಂ ಉಕ್ಕುಟಿ ಕಪ್ಪಧಾನಂ ಸೋಧೇಂತಿ ಮಚ್ಚಂ ಅವಿತಿಣ್ಣ ಕಂಖಂ. Verse number 141. Neither going about naked, nor matted locks, nor filth, nor fasting, nor lying on the ground, nor smearing oneself with ashes and dust, nor sitting on the heels in penance, can purify a mortal who has not overcome doubt. ಗಾಥಾ 142. ಅಲಂಕತೋ ಚೇಪಿ ಸಮಂ ಚರಯ್ಯ ಸಂತೋ ದಂತೋ ನಿಯತೋ ಬ್ರಹ್ಮಚಾರಿ ಸಬ್ಬೇಸು ಭೂತೇಸು ನಿಧಾಯ ದಂಡಂ ಸೋ ಬ್ರಾಹ್ಮಣೋ ಸೋ ಸಮಣೋ ಸ ಭಿಕ್ಖು. Verse number 142. Even though he be well attired, yet if he is poised, calm, controlled, and established in holy life, having set aside violence towards all beings, he truly is a holy man, a renunciate, and a monk. ಗಾಥಾ 143. ಹಿರಿ ನಿಷೇಧೋ ಪುರಿಸೋ ಕೋಚಿಲೋಕಸ್ಮಿ ವಿಜ್ಜತಿ ಯೋ ನಿದ್ಧಂ ಅಪಬೋದೇತಿ ಅಸ್ಸೋ ಭದ್ರ ಕಸಾಮಿವ. Verse number 143. Only rarely is there a man in this world who, restrained by modesty, avoids reproach, as a thoroughbred horse avoids the whip. ಗಾಥಾ 144. ಅಸ್ಸೋ ಯಥಾ ಭದ್ರೋ ಕಸಾನಿ ವಿಠ್ಠೋ ಆತಾಪಿನೋ ಸಂವೇಗಿನೋ ಭವಾಥ ಸದ್ಧಾಯ ಶೀಲೇನ ಚ ವೀರ್ಯೇನ ಚ ಸಮಾಧಿನಾ ಧಮ್ಮ ವಿನಿಚ್ಛಯೇನ ಚ ಸಂಪನ್ನ ವಿದ್ಯಾಚರಣ ಪತಿಸ್ಸತ
ಜೈ ಸತಾ ದುಃಖಮಿದಂ ಅನಪಕ್ಕಂ. Verse number 144. Like a thoroughbred horse, touched by the whip, be strenuous, be filled with spiritual yearning, by faith and moral purity, by effort and meditation, by investigation of the truth, by being rich in knowledge and virtue, and by being mindful, destroy this unlimited suffering. Dandavaggo dasamo nitito. ಗಾಥಾ 145. ಉದಕಂಚಿ ನಯಂತಿ ನೇತ್ತಿಕಾ ಉಸುಕಾರ ನಮಯಂತಿ ತೇಜನಂ ದಾರುಂ ನಮಯಂತಿ ತಚ್ಛಕ ಅತ್ತಾನಂ ದಮಯಂತಿ ಸುಬ್ಬತಾ. ದಂಡವಗ್ಗ ದಸಮೋ ನಿಠಿತೋ. Verse number 145. Irrigators regulate the water, fletchers straighten arrow shafts, carpenters shape wood, and the good control themselves. Irrigators regulate the waters, fletchers strengthen arrow shafts, carpenters shape wood, and the good control themselves. Dandavaggo dasamo nitito. ಖುದ್ದಕ ನಿಕಾಯೆ ಧಮ್ಮಪದ ಪಾಲಿ 11ನೇ ವರ್ಗ ಚರಾವಗ್ಗೋ. ಗಾಥಾ 146. ಕೋನು ಹಾಸೋ ಕಿಮಾನಂದೋ ನಿಚ್ಚಂ ಪಜ್ಜಲಿತೆ ಸತಿ ಅಂಧಕಾರೇನ ಓನದ್ಧ ಪದೀಪಂ ನ ಗವೇ ಸಥಾ. Chapter 11. Jaravaggo, old age. Verse number 146. When this world is ever ablaze, why this laughter? Why this jubilation? Shrouded in darkness, will you not seek the light? ಗಾಥಾ 147. ಪಸ್ಸ ಚಿತ್ತ ಕತಂ ಬಿಂಬಂ ಅರುಕಾಯಂ ಸಮುಸ್ಸಿತಂ ಆತುರಂ ಬಹುಸಂಕಪ್ಪಂ ಯಸ್ಸ ನತ್ಥಿ ದುವಂಠಿತಿ. Verse number 147. Behold this body, a painted image, a mass of heaped up sores, infirm, full of hankering, of which noting is lasting or stable. ಗಾಥಾ 148. ಪರಿಜಿನ್ನಮಿದಂ ರೂಪಂ ರೋಗನೀಳಂ ಪಭಂಗುರಂ ಭಿಜ್ಜತಿ ಪೂತಿ ಸಂದೇಹೋ ಮರಣಂತಂ ಹಿ ಜೀವಿತಂ. Verse number 148. Fully worn out is this body, a nest of disease and fragile. This foul mess breaks up, for death is the end of life. ಗಾಥಾ 149. ಯಾನಿ ಮಾನಿ ಅಪತ್ಥಾನಿ ಅಲಾಬೂನೇವ ಸಾರದೆ ಕಾಪೋತಕಾನಿ ಅಠೀನಿ ತಾನಿ ದಿಸ್ವಾನ ಕಾರತಿ. Verse number 149. Those dough-colored bones are like gourds that lie scattered about in the autumn. Having seen them, how can one seek delight? ಗಾಥಾ 150. ಅಠೀನಂ ನಗರಂ ಕತಂ
ಮಂಸಲೋಹಿತ ಲೇಪನಂ ಯಥಾ ಜರಾಚಮಚ್ಚೂಚ ಮಾನೋ ಮಕ್ಕೋಚ ಓಹಿತೋ. Verse number 150. This city, that's body, is built of bones, plastered with flesh and blood. Within are decay and death, pride and jealousy.